Horas. Selamat hari Minggu madihita salutna. Huria di Tuhatta. Andorang satapuka di parmingguan ima minggu Advent napa opaton. Tapa serep marohat dohot pikiratta. Marteng yang nahohom mahita di bagasan roa tabe. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 40 sada ayat naparjolo doot paduahon. Paduahon Concong Mahita. Marhite-hite goani debata ama, dohot goani anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goani tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop maho jalam marlas niroha, ale borusion. Ai idama, na Roma au maringanan di tengah-tengami, Nina Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita, alea manami jala di batanami, namandok mauleate dohami tuho sian nasa rohanami. Allah disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluawon hami sian dosa dohot hamatean. Hupangi dohami sai patiur jala rajai maham rohanami marhite-hite tondi parbadiai. Asa hunang hu rohanami mida hamet metonai. Urupi hami asa lam hutanda hami ibana raja naung roi. Si sombaon ni sondak jaul mana liliat portibion. Amen.
hamuma patik ni debata, na di enet sian Heber 10 sada ayat onom. Alay anggo somar hapor siaon dang tarbayan halamuan. Ay halak na madat poton debata ikon di hapor siai. Adong debata. Laos ibana do si lehon upa tuakana manjalai ibana. Atong rap magido gogo mahita siatu hatta lau mangulahon patik i. Jonjo. Tatapoti madosata tuadopan ni debata, tapaunduk ma rohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogona suatu dosan, para si rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami, halak pardosa na dangolon, ro tujolo ni habang sahabadionmi, manopoti, jala manganggukon dosa nami. Mansay jod-jod warci hami ho, marhite pikiran, dohot hata, dohot pambehanan nami naroai. Dang huhalongi hami ho, sian nasa rohanami, dohot nasa tete nami, dohot nasa tomdi nami, dohot nasa gugo nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubayan hami. Dibayani tama dori masanmu, jala uhanmu hami tu hamatean saleleng ni leleng nai. Alai, nama porus mahami nuaing tu asini rohana gonangi, mangido sian nasa rohanami, asesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami, pahubaon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si pangulu hami doot alani guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si maroham di hami halak na dangolon. Amin.
Tabege mahata baga-baga taringa Tuhan sesani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatanmu. Au tutu, au sandiri manalesei akka pangalausim alane hadiriotku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debata nadi kijang. Tabegema hatani debata, turpuk epistel ni ari minggu advent pa opaton, na ima tarsurat sian Rom bindu 15, mamuka sian ayat pitu sahat na ayat tu 10 tolu, tajahama na marsikat soring. Di bawah ini, masih jakonan mahamu songon pajakon di Kristus dihita, baen hasangapon ni dibata. Ayon do hudok, naungga bepangoloi di akan atar sunat do Kristus, alani hasitongan ni debata. Laho pahothon baga-baga natu aka opu najolo. Alai dipasangap aka si pegel lebe gui, do debata alani asi ni rohana. Songon naun tarsurat, alani ido pujiaku, ho di tonga-tonga ni akas pelebegu, jala endi honotku maguarmu. Jala di dokna asing mause, marolopolop mahamu akas si pelebegu, rap dohot bangsona. Jala dina asing muse, puji hamu ma Tuhani, sude hamu akas pelebegu, jala pujioni salut aka bakso ma ibana. Jala didok si jasaya domuse, adong masugot urat ni si jese, jala hehe mana manggonggomi aka parbegu, tu ibana mama kirim aka bangso. Alai, gok ma di basa-basaon debata nampuna pangi rimome, tuhamu ragam ni halalas ni roha, dohot dame di bagasan haporsiaon. Asalam sumurung hamu marpak kirimon, pinargogoan ni tondi parbadia. Ima sahatna, martua doaka tumangkion hatani debata jalana opeopsa. Amen.
saha tindakkon maha porsiautai, songonahi na tindakkon ni dongata saha porsiaon di sandok pordibion. Rapma hita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pagogona satu dosan, na tumupa langit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imani timubuan si Maria na gabe-gabean si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumon de bernit, di panghuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru, na mulak pangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, laut hundut siang mundia baca Jahoba, nama naik pargogo na satu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoom, mahumi halak mamangulu dot mamate, au porsia di don di parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria kapan halak Kristen akan nabadia, doh diasesani dosa, doh dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging halak mamate, doh dihanguan na sudah-sudah. Amin. Shalom. Oras. Selamat hari Minggu ma tu kita ruas kebayaran HKBP Kebayaran Lama nadong di Gerajaon, dohot sude nambat dohoti sian live streaming. Pujahon ma tik-tik namasa di huriata di Begasan Minggon, ima guar ni Minggu saderion, sian Minggu Advent Napau Patonon, tanggal 10 Desember tahun 2020 sada, guarna Immanuel dongat tama debata. Naparjolo dana Natal. Sadarion peliata dung siduk jamita, taruh honot tado tujolo ni langgatan, baen tupakta laho mendukung dana Natal 2020 sada. Napa duahon, namar bagas, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagason ma kahari Hansen jumujung tuana tapu bolon, anak ni amata pahala tongam ojak tapu bolon nahinan, tubuni inata Diana Henrika Borulubat Tobing, ruas ni HKBP Resort Kebayaran Lama. Ngaringanan di Jalan Lego Soraya, Komplek Batan nomor 48, Pisangan Ciputat Timur, dohot Orowanna. Astrida Renata Boru Lubis, Boru ni amata Anwar Roshan Pandapotan Lubis, Tubuni Nata Hamida Purnama Boru Simamora, ruas ni HKBP Resort Kebayoran Baru. Maringanan di Jalan Gotong Royong nomor 20A, Gandaria Utara, Kebayoran Baru. Sakap pamasung-masuan di Patupa di hari Sabtu, 8 Januari 2022 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama. Napatuluhon, Hona Ruhut Parmahanion, mulai saderion Minggu 10 Desember tahun 2020 sada, Hona Ruhut Parmahanion sada ina namarguar Leni Marlina Boru Tabunan, sian Banjar Rempoa Ciputat ala marbagas dang sapa motoan ni huriata jaladang dietong benasida gabe ruas. Napa opaton parmingguan ala di Patupa huriata do perayaan Natal anak kota sekolah Minggu kelas 5 SD 1 Parsidi di Bagasan Minggu saderion tanggal 10 Desember 2020 sada mulai pukul 10 pitu WIB secara live streaming. Jadi parminggota botari pukul 15.30 WIB gabe di tiadahon. Napalimahon, latihan Natal seksi paropuan. Sadarion Minggu 10 Desember 2020 sada pukul 12 WIB. Maringanan di Garejata di Patupa do latihan Natal dohot
GR seksi perempuan. Pinangido tusude perempuan sian Banjar asa parsidohot di acara latihan Natal. Naponopon payason lantai garejata. Di hari Senin dohot Selasa 21 Desember 2021 naing patu pahon payason lantai ni gereja. Pinangido asa unang jolo dipake garejata saleleng di payas. Na papituhon. Ibadah Natal na Posobulung HKBP se-Indonesia. Di hari Selasa 21 Desember 2021 mulai pukul 10 WIB sahat tuna sidung di patupa do perayaan Natal na Posobulung HKBP se-Indonesia. Maringanan di HKBP Reformanda Resort Bandung Tengah melalui virtual Zoom. Pinabotohon tuna Posobulung ni huriata naneng parsidohot di acara Natal virtual Zoom. Boima menghubungi Ketua Menang Pengurus Naposo Satria Hutasoid. Napawaluhon ibadah Natal keluarga. Di hari Kamis 23 Desember 2021 patu pautado ibadah Natal keluarga di Bagas Tabe. Acara Natal nunga dilapirhon di warta jemaat minggu tasadarion. Pasiahon ibadah Natal gabungan remaja NHKBP dohot kebaktian sore. Di hari Minggu 26 Desember 2021 patu ponin huriata do ibadah Natal gabungan remaja NHKBP dohot kebaktian sore mulai pukul 15.30 WIB dohot tema cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan sian sada Petrus sada ayat 22 dilaksanakan secara live streaming. Parmingguan botari di Bagasa Saderi di tiadahon. 10 ruas napida. Mulai sadarion Minggu 10 Desember 2020 sada nungga pindah sian huriata HKBP Resort Kebayoran Lama Ima A. Raja Perdana Siakaan Simajuntak Doli-Doli maringanan di Komplek Kostrat nomor 35 RT 104 RW Pitu Kebayoran Lama Jakarta Selatan sian Banjar Bungur Kostrat. Pindah tu HKI 3 Raksa Resort Banten daerah 12 Jawa Lampung. B. Bambang Samuel Siagian, Ratnasari Palencia Boru Siagian, Sarawangin Triana Boru Siagian, Dohot Aresia Zevanya Boru Siagian, maringanan di Jalan Pancanaka nomor S2 Sia Kosong RT 10 Tolu RW 10 Sada, Kompleks Mabat Rempoa, Sian Banjar Rempoa Ciputat, pindah tu jemaat Oikumene PW KPR. Nah 10 sadaon, kalender HKBP 2022. Pina botohon tu ruas ni huriata, manangise na yang berminat ala terbatas do boy menghubungi Amang Sumarno sebagai koster. Adong do pengganti ongkos cetak boy digarar tu Amang Marno manang sian situa Banjar masing-masing. Nomor 12 Hatta Mauliate. Atas guarni parhalado pasauton Hatta Mauliate tu amata Miko Jeffrey Situmorang Boru Simanjutak sian Banjar Cidolol Parserahan atas sumbangan berupa pemasangan repeater penguat signal GSM di basement Sopo Praja tuhat na mamasu-masu. 10 tolu himbauan sumbangan jemaat. Manang adong sian ruas ni huriata natarojar rohana sida laho pasahaton. Manang menyumbangkan salah satu kebutuhan sian keperluan sekolah minggu berupa keyboard, infocus, speaker 2 unit dohot kamera, radedo huriata majalo dohot sukacita. Songenima hujahon hamitik tingon tuhatta nama nongani hita salutna horasma. Marendi mahita huhut papungu pelean.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, iman na mga ramoti ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata dihita saluhutna manginang di bagasan Kristus Jesus, horas ma dihita saluhutna. Selamat Advent ma dihita. Jadi mau lihat ma di tuhata nunga setahun lebih gui hita pajupang muse di tonga-tonga ni parpunguata di tonga-tonga ni Huriata jala memang alani pandemi COVID sa plusia nunga macai godang aka pengalaman na taadopi. Alai mau lihat tema di tuhata boi hita sahat tu minggu Advent na paupaton. Jadi las doroha sombusi hol boi hita saluhutna pajupang. Jadi sehat-sehat mak dihita aka amanami dohot inanami. Huriani tu hata amanginang tapu kama hata ni debata di parpunguata di bagasan sadarion minggu Advent na paupaton imana dienet sian Jesaya bindu pitu mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 10 onom tajahama mersikat sorin. Akup nii di dok Jahoba ma mandok si Ahas songonon. Jadi nina si Ahas ma dang olo au mangido asa unang huunjuni Jahoba. Jadi nina si Jesaya ma huatagi hon hamu ma ale pinopar ni si David dang do pesaya hamu paururu honjol ma dohot do debataku naing lojaan muna. Dibaheni apala Tuhani sandiri ma mangalehon sada tanda di hamu. Ida ma gabe-gabean ma sada namar baju. Jala tumubuhon sada anak. Jala bahenon nama goarna Immanuel. Mantega dohot situak ni loba do panganonna paima diboto mabolokon najat jala mamilit na denggan. Ay tagad so diboto dadak dakdanaki dope mambolokon najat jala mamilit na denggan tarulang matanoi na nirajaan ni na dua raja hina biaran mui ima sahat nah. Urian itu hata manginang di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nunga masuk kita tu minggu Advent na paupaton. Oma minggu na terakhir di minggu-minggu Advent lapatan na nunga jonok ari pestai. Naing marlas ni roha mahita saluhut na. Jala di minggu ta sadarion dilehon do hata ni debata tu hita nampai ngoton di tonga-tongata debata do dongata Immanuel. Ima songon sada baga-baga dihita saluhut na diakana porsea Immanuel jala di Bibelta pola tolu hali di surat hata Immanuel. Ima di buku si Jesaya 2 hali
jala di buku si Matius sahali. Jala di bukuon Jesaya bindu pitu imana merlatar belakangkan Israel manang harajaon Jehuda na maralohon bangso Aram. Jalan mabiar situtu bangso Israel imana nyuluhon Raja Ahas. Jadi disuruh debatama si Jesaya pasahaton hata panugunoguon tu Raja Ahas. Di tengah-tengah situasi na diadopi bangso Israel gabe ganggu roha dohot haporsion nasida. Di ayat na paupaton diturpukta didok si Jesaya. Jala dok tu ibana, dungoho, jala sonang, unang ho mabiar, jala unang biahaton roham, maradopon tapahan ni na dua tulbu na martimuson. Ima parpiar ni muruk ni si resin dohot halak Aram nang anak ni si Remalia. Dungi didok si Jesaya muse di ayat 10 sada dohot 10 dua. Pangido sada tanda diho sian Jahoba debatam. Pangido sian banua toru. Manang sian banua gicang sahali. Jadi nina si Ahas makdang olo au mangido asa unang huunjuni Jahoba. Hurian itu hata di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo taida turpukon, taida ma debatasan diri na berinisiatif mangalehon asini rohana tu bangso Israel. Marhite hata panugunuguon si Jesaya. Dangadong dipangido bangsoi, dangadong dipangido Raja Ahas, pangurupion sian Jahoba. Ale rosan diri debata tu tonga-tonga nasida. Sonang ho jala dungo, unang biahaton roham, nina Jahoba marhite panurirang Jesaya. Alai ahaman na terjadi manginang, na terjadi ternyata Raja Ahas dang roi bana tu debata ido umbaen didok si Raja Ahas dang olo au mangido tanda asa unang huunjuni Jahoba. Sasitong na disi nungalau si Raja Ahas mangido pangurupion sian bangso Asyur. Ido sasitongna. Ido umbaen didok si Raja Ahas. Dangolo ibana asa unang diunjuni debata. Jadi amang inang dihita saluhutna marhite turpukon taida asi dohot holong ni rohan ni debata na balgai tu tonga-tongata. Jala didok di turpukon Immanuel. Immanuel takas do lapatanna. Debata do ngata. Jala taida dison. Mulai sian padan narobi. Sahatu padan naim baru. Jalan naing dohononna sahatu tiki sadarion. Jala sahatu tiki na naing ro. Debata do ngata. Takas do pangot pandonganion ni Tuhani di tonga-tongani parngoluata. Alani dihita saluhutna manginang di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Marhite hata ni debata di tonga-tonga
parpunguata sadarion di paingoton do hita saluhutna di pangaradiota di haroro ni Tuhan Yesus Kristus manang di ari hatu tubuh Tuhan Yesus Kristus nanaeng tahalascon satokin nari. Jadi amang inang naparjolo di nama nomu-nomu pesta Natal hita alani lasni rohatta sudedo hita mendekorasi hita sian gereja ta dekorasi jabuta denggan jala uli tabain saluhut nah taida ma gereja ta jala pasti nunga adong aka kategorial naung merayakan pesta Natal. Jala biasana molo perempuan marnatal di tanggal 22 Desember. Jadi taraya ondo dison akainang ido merayakan pesta Natal. Jadi molo perempuan ido hasomalanna di padomu dohot hari ibu. Jadi alani pesta Natali nunga adong dison di pikirata. Nunga taswaton songon dia nang baynota Natali. Songon dia dekorasi Natali. Tarumobi songon dia ma diri niba laho makalason pesta Natali. Bana terbaik tentu dibaen. Dijabu sude aka dekorasi aka simbol-simbol sahatu aka kembang loyang nunga radebe saluhut. Nah, tu hari Selasa non tanggal 22 mulai sadarion nunga dipesan salon 3 halak jam 3 anon tusi ima alani lasni rohai. Alai na rumi kot siani yang menginang ima na songona ni dok di turpukta. Songon dia pangaradeon ni dirita di haroroni Tuhan Yesus Kristusi. Di dok si Jesaya dungo jala sonang ho unang biahaton roham ima sada jaminan dihita halak na porsea unang biahaton roham alana memang ikon ta akui talu mobi di pandemi COVID-10 siaon nunga mace godang pengalaman na ta adopi talu mau biaka asak ni roha di tongat-tongat parngoluata mabiar hita tuaka ulaon di gereja dotaka nasing godang aka dongata namar sahid bahkan nang jumolo sian tongat-tongat. Alai hata ni debata mandok dungo jala sonang mahita. Unang alani aka situasi, mungkin alani pandemi, mungkin alani parkarejoan, mungkin alani situasi ekonomi, dohot aka kondisi nasing, unang mangurui lasni rohata di pesta Natal. Ikon marlas ni roha dohita saluhutna. Memang tutu godang do aka na negatif. Alai pasti
gumodang do aka na positif, aka parsiajaran, aka habisukon na taadopi. Songonau sendiri ma contoh na manginang bamulai ro pandemi COVID-10 siai sasitong na dang habilangan be ikon 3 hali au dirawat manang marsahit. Apalagi molo pandita nunga pasti ikon disido tiki adong ulaon. Nalai ba asih rohani Tuhani. Jadi bah sahatu bagasa tikion boi sehat dang alani diri iba. Jala tontu dang alani hagogoni. Alai bayi ma asini rohani Tuhani. Baboy malua alai imara mungkin di dok Tuhani anggoho ikon mangula maho ikon layananmu aka ruasi di kondisi ganup aka ulaon jala mauleate mak sahatu bagasan tikion jala takolanau hita pe saluhutna amanginang boy hita sahat tu bagasa tikion marlas ni roha hita ima songonan ni dok diturpukta Immanuel alani Tuhan nagabe dongata di tonga-tonga ni ngoluta. Jadi alani dipaingot do hita saluhutna no porlu narumikot sian aka dekorasi di jabuta manang di aka tempatna di sondo na macai perlu bahenota gabe inganan di haroro ni Tuhan Yesus Kristus di hita saluhutna. Namangihut amanginang di dokter pukon tu hita saluhutna nak pegodang aka pergumulan di tonga-tonga ni ngoluta alai ikon marsihohot hita di bagasan Kristus. Ternyata diajari do hita mahite aka pengalaman nasalpu dang adong na boy gabe sada pegangan na hot di hita, na gabe sada jaminan di hita, holan Tuhanido na boy gabe jaminan ningolu di hita. Holan Tuhanido na tuk mangurupi hita, sian tonga-tonga ni aka pergumulan dinamika di hita saluhutna. Jadi amanginang na bodari do pehami sahat di Jakarta. Diari Rabu nasalpu marujung ningolu apala tulang di Bandar Lampung. Jadi pandita donasida di GKI Bandar Lampung. Sada hal terkenal sian tulangon dang olo ibana manusai halak. Di ngoluna dang olo ibana manusai halak. Terkenal do ibana diperhatianna, pangurupionna tuaka nasing. Dakolan tu halak Kristen ale dot do tuaka na di luar ni Kristen. Jadi parmonding na pesongoni dang olo manusai halak. Dangadong parsahiton, dangadong dia keluar manuci mobil tu karwos badisi jojowi dibawan tu rumah sakit dangadong be
di telepon tu keluarga bedang adong sanga keluarga Pajupang maka tai dotaka nasing. Sahatu hari Kamis bonginna disima Martonggo Raja, hari Jumat di Pataruma tu Udean. Jadi ido HP na nidok na panakko borngini dang tinagam ni roha dang adong persiapan dotakana singale songonima perjupangan dohot parsirangani. Ale di tiki marjamita disi lau manutup batangi adong huingot disi didok sada tangiang ni halak Jahudi. Jadi goarni tangiangi dayenu ima tangiang ni halak Jahudi hamauliation ni roha nasida di debata. Dayenu lapatanna di hata Inggris it would have been enough. Di hata Indonesia sudah cukup. Sudah cukup. Jadi tangiangi marisihon holan boy hita marhosa di bagasan sadarion nunga cukup. Mau lihat Tuhan. Boy hita marhahi pason nunga cukup. Mau lihat Tuhan. Boy adong si panganon di jabu nunga cukup. Mau lihat Tuhan. Artina diajari dohita maka sabampon dohot maka mau liatehon na adongi dihita. Alana sada tantangan di tonga-tonga ngulu nihita jolma ima keinginan daging. Na sohea merasa cukup. Ujung na aha madabu hita tu kekecewaan. Alana tidak ada manusia yang bisa memuaskan dirinya sendiri, memenuhi segala keinginannya. Ainunga diatur debata saluhutna dihita. Masing-masing hita nunga adong pasu-pasu. Nah cukup di lehon Tuhan ini dihita. Alani marhite turpuk di bagasan minggu tasadarion tidok. Molonunga debata dongata banunga lobis yang cukup. Lobis yang nadongi di tonga-tonga ni ngoluta. Molo dibukuin de nomor tolu. Molo debata donganmu dang adong hurang tuamu. Haleluya. Imana gabe sada pos ni roha dihita saluhutna amanginang. Ikon debatado na tatiop. Ikon ibana do na gabe hagogon dihita. Anggo diluari dang adong jaminan disi. Alai molo debata dongata. Martua ma hita saluhutna. Jadi sehat-sehat ma hita manginang, panjang umur ma, ba boy hita saluhutna mames tahun pesta Natal, boy hita sahatu tahun 2022. Immanuel debata ma dongata. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah amanami nahusomba hami di bagasan Kristus Yesus. Maulia tema di pasahat rohanami tuho
diasi dohot holong ni roham, na mangiring-iring ngolu nami, boi hami saluhut na marlas ni roha, di minggu sadarion, minggu advent na paupaton, na pataridahon di hami. Hot do anggo asi do hot holong ni roham, di hami saluhut na. Sian tiki nasalpu, di tiki sadarion, sahat tuaka tiki nanaingro, toktong didongani asini roham hami saluhutna. Alani mauliate ma di huale Tuhan, mauliate ma di parmudu-muduonmu di hami, di leoko tuhami, diaka narikot, di ngolu nami siganu paridang adong nahurang. Mauliate ale Tuhan, talu mobi marhite anakmu, Tuhan Yesus Kristus nasinurum, tu tonga-tonga portibion, asa unang mago di akana posea. Alaya sadapotan di hangoluan, nasa leleng ni lelengna. Alanilas dorohan nami saluhut na le Tuhan marhite parsaora nami di bagasan sadarion. Atong pasu-pasu hami, togu-togu jala parbisuki mahami le Tuhan. Asa huboto hami, mambahen aka ulaon na patut, mambahen lomoni roham, saleleng di portibion hami. Kupasatami le Tuhan, saluhut parhalado dohot ruas ni huriam di HKBP Kebayoran Lamaon. Mauliate le Tuhan di parjupangan nami di bagasan sadarion. Alani tuhoma pasaton nami, saluhut ruas ni huriam, sian akadak danak sahatu akan nama tua. Oma Tuhan naga bedongan nasida, oma Tuhan nama dogu-nogu nasida, napadawohon nasida, sian aka najat, sian aka parsahiton, talu mobi di tonga-tonga pandemi COVID-19 sia nuaing. Pos dorohan nami le Tuhan, moloho na mandongani hami, dangadong nahurang. Alani ale Tuhan, saya toktong togu-togu hami. Di tonga-tonga ni huriam di HKBP Kebayoran Lamaon. Oma Tuhan namambahen akalas ni roha. Talumobi dia ka ulaon di tonga-tonga ni huriam. Dina jonok tikina naing marpesta Natal hami. Oma Tuhan nama masu-masu saluhutna. Mamasu-masu aka ruas, parhalado, nang dia ka ulaon di tonga-tonga ni huriam, asa boi tulus, jala denggan mardalan di bagasan las ni roha. Upasatami ale Tuhan, dia ka kegiatan di tonga-tonga ni huriam, ajar-ajari, jala dongani asa boi, mardalan dohot denggan aka ulaon di tonga-tonga ni huriam di HKBP Kebayoran Lamaon. Huingot hami ale Tuhan dia ka dongan nami na di bagasan parsahiton. Ima ina nami nyonya situa pasaribu, boru si tompul, sian banjar tanah kusir kodam na dirawat di rumah sakit Harapan Kita. Nyonya Purba Ratna Boru Hutapea, Nyonya Naibaho Rasuna Said Boru Simbolon, Nyonya MH Tambunan Boru Simanjuntak, Amang Hendro Pardede, Mangiring Sidni Tua Sitindaun, Pahala Hasudungan Panjaitan, Sintua Edward Tambunan, Amang Iwan Tampu Bolon, Amang Tony Nahal Hutapea, Amang Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar
Saur Mas Delina Boru Sirait. Asima roham dinasida le Tuhan, tu tanganmu na badiai mahu pasat aka amanami dotina namina di bagasan parsaitoni, oma Tuhan nama masu-masu diaka ubat, diaka perawatan nasida. Asama korhon naka lasni roha, boi nasida, bagasan hahipason naim baru. Laho maka mauliatehon saluhut denggani basam di tonga-tonga ngulu nasida. Mauliate madihole Tuhan, imatangiang dohot pangidoan nami nahu pasahat hami. Di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si palua hami. Amin. Uriani tuhata tapasahat ma peleata tujolo, Uhut marende hita sian bukuende nomor 524. Bangsa
tatangya kon ma peleata tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroa ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masyana ni lehon mi tuhami pelean nami tuho, say jalo may gabe uap na hustus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparasyang hami peleanon, patimbulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami, godang ni si lehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami, mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale amanami na di banua gicang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sondakon Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaur hon ma damena tu tondi munabe. Jadi upasatami ma manginang sian tonga-tonga parhalado parhobas di huriata. Selamat hari Minggu madita saluhutna, sehat-sehat. Tuhan memberkati kita saluhutna. Oras.